umay kayo, tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, intay amin ideri, tiyayat ni Diyos sa nasudi, tuyal daw anhapili, daytoy tiyal daw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, Agapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, pariknut ken amin abanag, ibatantay paida, iwaksi tay amin agura, tasumangot padaya, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Itangal daw rambakan tayo ti solemnidad ti panagparang ti Apo. Ni Apo Jesus imparangarang na ti kinasiasino na babaen ti bitwen, nga iso ti ari ti sangalubungan, ari ti sangkatawan. Agtaleg tayo iti panagari na, italeg tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko unay. Iso agpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakanim basbasul mi, midot na kurkurangan mi, ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi. Kristo mga sikat, Kristo
Kristo mga asika pakawanin basbasulmi midot na kurkurangan mi italawin nakam kadi nakalmesan na kimpuspusumi apu mga asika apu mga asika pakawanin basbasulmi midot na kurkurangan mi ketalawin nakam kadi nakalmesan na kimpuspusumi nakalmesan na kimpuspusumi. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy daga kapya kadagiti tatawa na imbag ti panagnak na kemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydayawen daka agiyaman kam ken ka gaputi na indaklan madayag mo Diyos na ilangitan ngari Diyos sama man nakabalin namin ket sika kumi Jesu Kristo bugbog tong anak Diyos na apo kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika kadagiti basbasul tilubong kasya na kami sika mangikap kadagiti basbasul tilubong awaten kataytoy arararami ken sika situtugaw ti makanawan ti Ama kasiyan na kami kasiyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan
Yan tangay siksika, O Heso Kristo, tinasantuan. Siksika, O Apo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw imparang mo ti anak mo kadagiti nasyones, babaen ti maysa abitwen. Ipaay mo kadi tada kami a makaammon ken ka babaen ti pammati. Makita minto tanaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init, ranranyagan na ka ti dayag ti Apo. Kinasip nga tu ti mangbungon kadagiti daduma a nasyon, ngemken ka agranyag tu ti silaw ti Apo. Addan tu ken ka ti dayag ti kaaddana. Umasedeg tu dagiti pagilyan iti silaw mo. Umay tumet dagiti ari, iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak, aguumong dagiti tattaom, tapno agawid da. Agapunto iti adayu adaga, dagiti lalaki nga anak mo, maubanto kasla ubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapnukan to iti rag-o. Agtigerger kanto iti nagpayduma aragsak mo. Mayegtuken ka, ti sanikwa dagiti nasyon. Agapunto iti balasi ti taaw, ti kinabaknang da. Pinangpangen ti umaytu a kamilyo, manipod midyan ken Efa. Agapudan to ijay Seba, amangyeg iti balituk ken ensenso. Bakamto dagiti tattao, dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman kay Apo, agrukbabto ken ka dagiti amin a pagilyan. Apo, group bagtuken ka, dagiti amin ang pagilian. O Diyos, isurum ti ari amang hukom nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintigan na dagiti maidadanes. Agari kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket aggapunto agpaut kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay tu manipod iti maysa baybay, agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates, agingga iti ungto ti daga. Agisagot tu ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Hiegtu dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrubabtu dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbintu ken kuana dagiti amin a pagilyan.
Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana, kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Daytoy ti palimed, makipagtawid dagiti hintel, ket kamkameng da iti isumet laeng abagi. Awan dua-dua anadamag yun ababaen ti parabor ti Diyos, inted na kanyak daytoy a trabaho amay paay iti bagimbagan yo. Imparangarang ti Diyos tinalimed a plano na, ket impakaammo na kanyak. Saan ana ipakaammo iti idi daytoy a palimed kadagiti tattao. Ngem imparangarangen ti Diyos babaen ti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed. Babaen ti Ebanghelyo makipagtawid dagiti hintel kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Diyos. Kamkameng da iti isumet laeng abagi, ket mairaman da iti inkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idirita iti gloria na, datay amina parswa. Langit nagaindak kanta, alleluia. Bantay baybay, indak kanta, alleluia. Init bulan, indak kanta, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Idirita iti gloria na, datay amina parswa. Langit nagaindak kanta, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem, ijay Judea, idi agda mga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan ti pannakayanak na, adda mamasirib a lalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan ti nakayanakan, sa dino ti ayan ti nayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na anagparang ijay daya, kat umay kami agdayaw ken kuana. Idi madamag ni daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo. Kastamet itong galmaysa at taga Jerusalem. Pinaayaban ng arod dagiti pangulwen a papadi, ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda.
Tadaytoy ti insurat ti propeta, si ka Betlehem ti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda, tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes, dagiti sangailing at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. In kay sapulen ana imbag ti ubing. No masapulan nyo ipakaammuyon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimanaw da ket idaddada iti dalan, nakita da manen day ta bitwen a nagparang iti daya. Kasta unay ti ragsak da a nakakita iti bitwen, indaldalan na ida aging ga nagsardeng iti ngatwen ti yan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da a nagdayaw ken kuana. Kalpasan na, inruar da dagiti sagot a balitok, insenso ken mira, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ilida, sabali adalan tinagnaan da, tababaen ti tagtaga inep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Good morning! Nakapa-check up kayon kalpasan ti tabtaba kada puyat. Ngayon na danyo tatanga umipekto dagiti letlechon kada nya dagiti sinsinam 8 tatanga agipekto. Ti kantatay kumaga po tati piyesta tayo Epipanya anya ti Epipanya 3 Kings kunada daytoy ngam ti adda nga nagan na daytoy Epipanya anya ti Epipanya panangiparangarang ti Apo kunana dayay anya imparangarang na Epipani manifestation nga iso na ti Diyos iso nga ti kantatay kuma o baggak sa didaya adtoy kan ti batog na amoy da yan na pangkayag karoling nininyo amaladaga nga ritay ditoy daga nawan impapaskwada balbalyan nyo bulong ti apatot paskwayo ana imot no hangamangted ni apong kagbalin nga paskwa nga na imot kunana iso nga ti kantatay tatakuma baggak sa didaya iso dayjay kung kuna tayo tatan morning star nya nakita yu di baggaken nga umalalis eda jilatan nga nya mo agpakas dito numalem ta pa nagtayag ti lubong no kas ano pa nagtayag ti lubong i-explain yun ton ta mamestra kayo mo kete kantatay tata baggak sa didaya nya naganan imparangarang nati kinasiasino na kada tayo mat nga agar aramid ti day ta bilen-bilen nga kuna tayo tinagan na day ta nga us to Bethlehem event nganya ti Bethlehem event ni Apo Santa Maria kina Apo San Jose agdaldalyasat da apanda agpasensos pagamon ta aganaken awan ti pagyananda nga anya tinaganakan da ikulloong jilikodan kuna di jakin ko kajiin no aganak no kaya yung mapangkay ta kulloong talikod ijay imparabaw da jikulloong di ayanti pangananti karnero kas jay ti istorya na da jay nya katatamot dagiti maagar aramid ti Belenan yaman nagko-contest dati Christmas tree kada bilin ditoy Diyos ko narigat pa nga 10%. Kaya datay mga agaramid ti Belen apan damot inayon ta osto mabalin nga ti inayon mo gapot akulloong nga rod panganan ti karnero adda karnero or adda dagijay anya ganan agpaspastor ta isuda nga rod ti mo nga nakakita dayjay bitwen ijay naganakan ni Apo Santa Maria timat dagiti maagar aramid ti Belen apan damot impurrook apan dami inayo nan dayjay tallo nga ari haan no adalen tayo nga nasaya at haan da nga nakita ije kulluong ni Apo Hesus saan apay idinaganak ni Apo Santa Maria idinalpas na nga sinimpan nagigyanda pa ila ije kulluong haameten nagawid dan dayjay ka emergency laeng dayjay emergency stop laeng dayjay
Kada tayo mga agar-aramid ti Belen, day tayo mga maaawatan, apan yung maingkabilidtan, talo nga ari, at darigalo na, data dagit agpas-pastor, data pa'y, ay so, aging gana pa'y nga, dapay krusnan, ngiso na ikrusipay, pa'y kiidin ta kayanak. Haan ang dita tinakakitaan da, tano kitain nyo, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, at da si mangpet at agadaya. Ti kunana da ito'y, wise men, 3 wise men, kunana da dyan, nasisirib. Nga apantay mo inawagan, ti talo nga ari. Kanukit kita ang di talo nga ari, haanin ang mailaok ijay. Adda jay dan abalay data nakaawi din ani Maria. Langan nga naggigyan da mo ila di kulong, manubulan da nga data kulong adda mo balay da. Emergency laeng kada tayo mat nagaramid kay tibilan apan nyo mainna yung tatalo nga ari ta haan sa bali nga event dayjay. Iso nga idinagawid dan napanda kas ano tinaramid indaldalan ti may sanga nya baggak bitwen ngamno kita di senaryo dagi talo nga ari. Siyempre handahan ang the same date day panaganak na manung aldawon ta siyempre idi na ipaltiingan nga maiyanaken ti ari ti sangalubungan niya tinaaramid nagbiyahe da. Kaham nga bas, ham nga kasla talugan nyo tilugan da, disyerto, agdalyasat da, tagadaya adayo, digad nagdaldalyasat da, kinhaan ang taltalo day jay. Kayam ayamot ti agbiyahe nga may sadta, disyerto nga agkampo ka, mga kahang ka mga makadanon adagos, grupo aday toy ngam in represent la ang dagiti talo nga ari, naganda dagiti talo nga ari. Siano, oh. Reste, dagaya tinagan na nga ta dagaya, Melchor, Gaspar Ken, anya mo jay regalo da? Sito Jane, pulutan, medyo okay, nagararagsak na garodan. Balitok, insenso ken, haanda nga taltalo, adagitoy no adalem jiwagas ti panagbiyahe da, haanda taltalo. Grupo-grupo adagitoy, taumyan da jikan kanag, ag-tent da di jay. Ay idi nakadanon dan ang kastoy tinapasama ken idi nakadanon dan nagdaydayaw dan kano kuna dan no ari da bigbigan da nga ari ni Kristo isu gaminti na ipaltiing haan nga si katikanumuan huda kunana taagga punto kingka ti mangidaulo ti ilik nga Israel inrada dagiti regalo da balitok insenso ken mira ngem adda simbol na dagijay symbolic dagijay adu pay ti rumrumwar nga mythology nga kung kunadahan lang nga taltalo nga ari adda kanu pay na iyaw-awan sana la nakita ni Apo Jesus after 33 years kunana dayjay ngem haan nga biblical ay istorya laeng dayjay ngem I don't know at awanak pay mo idi da kayo ano adda kay idin manayanak ni Apo Jesusen kaya in ruarda kanukit kitaan tayo salsalud-suden tayo dagiti talo nga ari no nabaknang da nasirib da nalaing da indaton da innala da dagiti daton da inted da ken ni Apo Jesus kuno salsalud-suden tayo anyamot ti ari tayo nga agdama naglaka nga ibaga nga ni Kristo iso ti ari ni Kristo iso ti ari ti pamilyami ngam iti realidad ti panagbiag no dadduma, anya ti mangriribok, anya ti ari tayo. Anya ti kangurunaan iti biag tayo. Siyempre kung natayo, sino ti madi ti balitok garod kanyayaw? Sino mangayat ti balitok? Kita ang may sa kano, agin ko kuna kayo, no, da balitok nga agtinag sigurado, awang pa'y mabagik siguro. Kayat tay amin Kayat tay amin. Ngam awan ti balitok ko ata di yunto ko na. Nang kay agkali ko na da kay agkalin tano magaburang kayo ka at least awanak ngam ikandak. Gade sino ti mga ti balik ngam no daddu magamin. Kuna tayo won i-declare tayo pay nga ni Kristo ti ari tayo ngam ti agtartaray ti lubong tayo no dadduma. Balitok metaan. Balitok kinaari no dadduma iso ti agar-ari kanya tayo. Adu dagiti tattao nga ti lubong da kwarta. Kasapulan tay amin. Ngam no iso ti ari ti biag mo, hanga us-us to day ta misyon mo.
Adda obispo nga nang ibaga idi. Ampay mo't nga natay. Iji diocese na idi ko na evaluaten nyo, dayjay mayat nga agpadi nga seminarista ko ma, no naggaputi sobra arigat, adda tendency na nga karopropati, kwarta. Sadto say haan met, tanudad duma, dagitay maadda mabalin na, karopropad na laeng ti, kwarta. Kita no nagbubukol ta rupa na, 20 pesos datangan daytay ni coin. Haan uri niya ti trabaho tayo. Adi nga may nga padi ka eskwela ako na sinaludsod na. Mano ti income nyo ditoy. Mano baybayadan nyo kuryente. Kunakmet kanya na. Jak amo. Isuda mo ti mang bilbilang ti kwarta ti parokya. Ikandak la ti allowance ko. Jak pay amo no pa makita mo iji papanan na di angam isuda maka amo. Kadakkel ako na kunakmet kanya na nga insong bat. Iti misyon tayo, hamo nga pampanunutin nga minti kwarta. Tanuwan nga kwarta ti pinanuno mon, agbaliw di misyon mon. Amin. Uray da tayo. Agtrab-trabaho ka. Anya, gobyerno man, wano kumpanya, whatsoever, anya nga, regular nga trabaho. No tila da di panunot mo ka kwarta, di sweldo, hampay nga may bagay di sweldo, kanya trabaho, nakarigrigat. Agkurkurang. Inya nga agkurkurang ka na alam tabunos mo ka, impaunat mo nga dagos tabuok mo. Sa kanto agriri na panan nga tatay bonus ko. No kwarta na tibang panunutin tayo, no iso ti agar-ari kanya tayo, marigrigatan ka. Marigrigatan ka. Kas pangarigan, naging tataray ka mga kapitan. Ganas mo ta kapitan ka. Awang problema. Ngamtap no laang agonorarium ka, di ka pa'y mapan ag-duty mat, di ka pa'y mapan mang-opisina, ori ka damot tanod, agon honorarium damat. Diyan mo ila kwarta di pang panunutem, wrong mission. Da kayong agtrabaho at gobyerno. No kwarta ti agar-ari di jay pusom ay apo. Narigat ti mission tayo, kamali ang mission tayo. No isulat imang determine ti biyag tayo, ay awanin anapukaw ti lubong tayo, awan ti pudpud no nga misyon tayo. Kada ito'y kakabsat, haan adakes, ulitin tayo, haan amadi, ngam no iso ti priority, amin pa nagkitkitam kadagiti tattao, ay awanan delikado. Maikadwa, no anya ka di misyon tayo, anya ti agar-ari kanya tayo. Ni Apo Jesus, may sanga ari, iso da jay, no iso agar-ari, andi ay inted na nga bangbanglo propeta nya insenso ay jay inya na bangbanglo mira propeta day jay mabalin tayo nga agbalin a propeta iti kakabsat tayo mabalin tayo nga agbalin nga napudno a propeta nga mabalin mo't ang false prophet haan kasano ti agbalin nga propeta no maop-upay ni kabsat mo papigsaom tinakam na to umangat. No maababak iti lubungan, ikam ti inspiraram, tapno agsubli, diregtana. Haam mo nga ikulasay. Amuyot ikulasay. Datayo mo gamin no daduma, no nagkamali nga nagbasolon, imbes nga auunam ni kabsat mo, agbalintay nga propeta nga, la agsubli ka, agpakawang ka, ayatan na ka ni Apo Diyos. Tikaro na magka-false prophet tayo mo. Imbes nga kayat nati agbalbaliw, kayat nati umasidig kin ni Apo Diyos. Guy-guyaban tayo mat. Ikugkugtar tayo mat. Imbes nga inspiraram tapno agsubli, si kamot timang itupwak. False prophet dayta. Nagadupay ti false prophet niya. No apay mat. Nakanagagaganas man tiri no daytay sikati umuna nga makaichismis di jay chismis niya. Oh. Sikati umuna nga mangipos, oy mare, masikog ka no di anak na aywan. Ngam no sikati maikalima awan na banawag ka. Amumin ko nada iso nga nagganas tiri no sikati umuna nga makaipablaak di pagkapsotan ni kabsat mo, propeta ka nga pudpud no. False prophet dayta. Haamo mga business nga maapay pakarikrutam.
Ni kabsat mo, imbes nga alangunam amom, di may sala nga kamali, uray nagkamali ni kabsat mo, uray nagbasol ni kabsat mo, no amom nga alangunan, mabalin nga agsubli. Ngam na impablaak mo, imbilag mo, mabalin nga uray may sala nga sao, madadaol di biyag na awan di moralidad na demoralize isunan, mabalin laang ti may sala nga panagsao tayo. Iso nga no daduma, ti kunak nga ruden nga no, hang importante na mo nga ibagan. Ngam adda mo dagiti agsasasao, di da mo pampanunutan no inya jay, kung kunada. So dagiti di kunada nga nagsanga ti dila na. Sa bagay, kung na laki di dayjay, nalakati agi pa paano aramid ti pagi, basaran. Iso nga sumanao ka to cover up your own. Diyay, adumatikas jay, sumanao ta apaya, kabkabiran na gayam, di pagkapsutan na, kabkabiran na gayam, di aramid na, false prophet. Kano dagitoy ti agar-ari, dito'y puso tayo kakabsat. Haan nga maka-umay ni Apo Isus. Kakita nyo di simbolik na. Inala da di regalo da, uray ari da, adda turay da, adda laing da, adda sanikwada, inted da kini Apo Esos. Mabalintay mo't nga aramiden, anya da jay. No anya di agar ari di pusom, no anya di struggle mo, mabalim mo nga ited, ikatem ited mo kini Apo Esos, tap ni Apo Esos, umay agpisto di tapusom. Ngam no nakasulat ngamin dagitoy, haan nga makapisto ni Apo Esos di puso tayo. No dagitoy ti priority tayo, sansanikwa, dagitay grudges tayo, saksakit tinakem, haan nga makastrek, haan nga agtaeng, haan nga makaapon ijay puso tayo. Isungarod nga nagmayat, tatapyasta na, kung na imparangarang na, no naiparangarang ni Apo Isus kingkan, idaton mo ikatem, ited mo kanya na dagita nga pakarikutam, tapno, makaapon, makapagyan ni Apo Isus di tapusom. Amuyo ti bunga na no adda ni Apo Isus tapusom, automatic agbalin ka asilaw, kasla baggak. Amuyo ti baggak. Gibitwon, jadakkel abitwon. No umay ni Apo Isus king ka, automatic nga ti biyag mo, mainspiraran na dagiti tattao, ranyagan na dagiti tattao. Agbalin ka nga star, kanyada. Ngam nasulpang taka-aruba mo, no ni kumarim mo, no ni kumparim, kaya mo ti makakita ti star ko namon, panalteekam tamuging na. No, datayo, no adda ni Apo Isus dito yan, agaranaar ka, rumanyag. Kitain niya, kita man takaabay mo, paludi pamlaeng dadi na kanto kagura, adda nga taranyag naon. Naglidem. Kita ang takaabay mo ka naglidem. Napayaan niya ti pakarikutan na, no adda ni Apo Yesus, oray no adda problema, oray adda sakit mo, adda pakarikutam, ado dagatay pagdandanagam, no maikat dagitoy nagyanta, agtaeng ni Apo Yesus dita, agranyag ka. Nagsaya at ano daytay no makita na ka kumati ka aruba muno di pagtrabahuam ka uray dala sumurot nga agranyag ti rupa da nga nagmayat ko ma. Ngam na sumungsungad ka nagrupanget da, ay ka delikado ka. Sumangsangpet ka pailaeng ko. So no adda ni Apo Isus kanya tayo rumanyag lumag-an uray adda problema uray adda pakarikutam. Iso nga ti misyon tayo met, no, sinilnagan na ka ni Apo Isusen, agbalin ka met asilaw ti lubong. Kasano ti agbalin asilaw ti lubong? Datapayla pa nagrup-rupa mo na ka makita da, wow. At damot ada kiti daduma, sumungsungad ka pala, ang nagmayat ti apros na, ala kumare, alamahan nga nagmayat ta buok mo tata. Oh. Manumo, ginastam. Bagay mo, nagganas mata di pang pasaltog mo niya. Kasta kumaka na yung tibuok mo, nagmayat. Pautang ay dakis. Dakisan. Da magayam masamang balak mo gaya, magin ko na. No di jay kakabsat, no sumrek ni Apo Isus isong organuwak ni tamtagtaeng ni Apo Isus king ka, mainspiraran tayo ti lubong, malawagan tayo ti lubong. Sika ko maama ka. Lagi ti pamilyam, asawam, ti anak mo. No, adda ni Apo Isus king ka, makita dati ranyag. Sika, ina ka.
Ranyagan ta pamilya, iti trabahom. Iti panakilangan mo kadag iti tatao no sumrek ni Apo Isus king ka, automatic mariri nada nga daranyag. Kasla maiparparangarang nga adda ni Apo Diyos babaen king ka. Ngem no sa bali nagyan na ay kaawan haan ang agarana ar Apolos. Sumungsungad ka, likliklikam ni kumare, likliklikam amin, apaya, kasi siyempre, may sa dautang mo kadakwada, 2024 natawa na nang! Ikarigatam nga ibiyag, ikarigatam agranyag nga rod. Kamay may salat itulbek na adata kakabsat, kas ano ka nga agbalin nga baggak kadakwada. Pastor kam ati baggak dito eh. Iso nga rod nga tarupam ka, ay tumadandama, agpicture kay tao, ang uri ka napintas. Nagpintas ta background, tarupam, nakasidungot, apaya, diya ka mo, di mo laaglawagan. Agpicture ka, nagmayat ta background na, ngamsi ka, malasin mo latama, dete umis-isaw nga mahaan nga nakastrek ni Apo Isus. Padasin nyo, no piyesta na, imparangarang na, saludsod umuna. Na imparangarang ka din ni Apo Diyos kingkan, nga isuna ti arim, noon ko na, nakastrek ka din. Nawaknitan ka din, kaadda ka di paglugaran na, pagumukan na. No, adda na gumukan na, tiwagas ti panagbiag mo, agranranyag ka. Daya ti saludsod. Makitam ka dagi-dagi tao nga, maranranyagan daking ka. Misyon tayo dayjay. Alata taga po tayong parangarang nakakabsat, agbalin tayo kumamot nga bitwan nga naranyag, iti tunggal maysa. Idaano niyo, iturong niyo ni Apo Isus no ayan na, tambit bitwen ka nga rod. Iya si Dagyo ni Apo Isus kadakwada, ta si kangarod ti baggak, si kangarod ti agranranyag. Ngam no, sa balit insang po mo, no agrupanget da no makita data katataom, ay sus jak ammo no kasano, lakakabsat awis na, no nagranyag, imparangarang na, namnamaen tayo met nga naiparangarang magkada tayo. Ammo tayo nga nagparangen. Kurang nalaangan di panangibiyagan, panangiburayan, alaranyagan nyo titunggal maysa. Iyawid nyo tiranyag na. Sapay ko mataamin nga, madano niyo, masarakan nyo, guminawa da, gapo kada kayo. Gapo kada tayo. Handa ko mamang agrupanget, agapo kada tayo, naggapupay nga nakimisak. Nagrigat mo nga ibagada nga kagap-gapo na pa yung simbaan apaya makapasipnget ang kumamot adatay kumaat mangi danon tiranyag ni Kristo kadakwada ala misyon tayo day kakabsat awis na ikarkarigatan nga ibiyag ikarigatan nga iburay ngam na inawat mong Kriston naranyag na katilubong kastao ni Kristo. Padayak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadag iti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, naiyanak sana naparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa,
Santa, Katolika, Kinapostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apa kapakawanan dagiti basbasol, namnama ek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay ko mararag iti nailangitan nga ama tayo, iso nga nang iparangarang ti anak na kada tayo kasilaw dagiti amin a nasyon, ken mamagbalin ka dagiti amin at tattao nga anak ti Dios, ken mangiturong kadakwada iti gloria ti pagarian na, kuna tayo itunggal panggep, apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo tinasantuan nga iglesia, iso mangitalkan ti Apo, mangituloy ang mangiwaragawag, tinaimbag adamag, tapno kanayon kuma si aamo, ti misyon na akasilaw ti lubong. Kumararag tayo, iti Apo. Idawdawatan tayo, dagiti saan pa'y anabunyagan, ken saan pa'y amamati, tapno masarakan da kumati, dalanda nga agturong, iti mangisalakan. Kumararag tayo, iti Apo. Apo denggem dagiti kararag. Idawdawatan tayo, ti pagilyan tayo, tapno kanayon asiririing, dagiti pagribingan, ken annong tayo akas Kristiyano, dito'y Asia, ken adupay, ti maawis amamati ken Kristo, gapo ti pagpatulad tayo, kumararag tayo, iti Apo. Apo denggem dagiti kararag. Idawdawatan tayo, dagiti misyonero, tapno babaen tinaanep, apan nagtrabaho da, maawis da, iti tutulong tad adupay a Katoliko, iti amin apasit ti lubong, iti panakaisaknap tinaimbag adamag. Kumararag tayo, iti Apo. Apo denggem dagiti kararag. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo, kadagiti amin na pagilyan, tapno saan da kuma amabolsek, nga agiinnagaw iti bileg, turay, kindayaw, no diket itrabaho da, ti panakaipaay, iti kalintigan, ken hostisya, kadagiti amin a tao, kumararag tayo, iti Apo. Apo denggem dagiti kararag. Idawdawatan tayo, dagiti masaksakit, iti bagi ken panunot, nang runa kadagiti umasidigen ken patay, tapno masarakan da tinamnama, ken ni Apo Jesus sa Kristo, iso ang nagsagaba kinatay, saan agapo iti bukod na abasol, ngem gapo kadagiti basol tayo. Kumararag tayo, iti Apo. Apo denggem dagiti kararag. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti kararagmi. Dawatin mi ken ka uman nakabalin a Dios, ababaen ti manayon a pannulong mo, agranyag ko man ni Kristo kada kami, itaarambakan mi ti pannakaiparangarang na ti sangalubungan, sapay kumatagtali na ed kami ti silaw na amang iturong kada kami ti pannakaisalakan, dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, Apo, agsagot mi anan mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama, awatem pasang tuem ida, daytoy tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakuma
tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama, daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama, idatun miken ka Apo. Ragragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem idat, daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama, daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama, idatun miken ka Apo. Panagdaydayaw miyata taong, pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awaten pasantuem idat, daytoy tinapay pasantuem kuma. Ken daytoy arak ngay taidatun miken ka. Ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ya po awaten na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo takitaem kad asiaayat dagitoy isagot mi, iyata sa anen abalitok insenso ken mira ti idaton mi, no dikat ni Apo mi a Heso Kristo nga ipatuldoda, isumet laengen ti iroknoy mi a sakripisyo. Ket awaten mi, iti panagkomunyon mi, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nadadans tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay amay karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos, ta itangal daw imparangarang mo ti misteryo ti pannakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo, tapno malawagan dagiti nasyones, tatibugbog tong nga anak mo idi immay akas tao, amatay kat agtaeng iti bait mi,
pinabaro na ti biyag mi, babaen ti pannakiranod mi iti dayag na asaan amatay, anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken daganap no daiti pakaidayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno na Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon a tulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo aging gayti, iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayem paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amaming adat sa dilangit, mataydayaw kumatinagan mo, nungteng di pagarian, matungpal tinakim mo, dito'y daga ka sa dilangit, when dito'y daga ka sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti mas basulmi akas met pamakawan mi. Ti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakammet baybayan ngau manugod, iti sulisog keti salakan nakam iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay, ti panakabaling kendayaw, iti agnanayon na di tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya.
amang ika kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami Kordero ni Diyos amang ikat kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul ti lubong idem kadakang ti kapian. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyat, unti may salay nga sa paimbagton ti kararo. Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyak kukin kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po Tarabayem maladay to'y numo Tapno agserbi akasipupudno Haging gatong pato'y biyag ko Tati ayat mo Isua puti biyag ko Ket ni asim Isua puti kired ko Ket ti bilin mo Isua puti bagnus ko Nagturong kinapudno Tati ayat mo Isua puti biyag ko Keti asim Isua puti kired ko Keti bilin mo Isua puti bagnus ko Nagturong kinapudno Sila maputo'y panunod ko Pakirdem ka dito'y nakim ko Yagem mapuday to'y kinakurapay ko Titalek ko ken kaidatun ko Iyawat ko ken katiyamin ko Usarem ka daputoy adipen mo
isurum ngagbyag itilinteng mo, hinagtalik laeng ken kauapo. Tati ayat mo, isuapo ti biag ko, keti asim, isuapo ti kired ko, keti bilin mo, isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Dati ayat mo, isuapo ti biag ko, keti asim, isuapo ti kired ko, keti bilin mo, isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. May kumani ka mang, O Diyos ko, amin amin parikot ko, tas ikalaeng o Apo, tiyam mo kamakatulong tinumong. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tas ikalaeng o Apo, tiam mo kamakatulong tinumong. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut nala, sakbay nga inak nga iwawa. Agpasaga ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo iturong nakamkadi iti amin at tiyempo kendiso, babaan tinailangitan apan nilaw mo. Ipaay mo kadi tabigbigan mitikad na ni Kristo iti daytoy nga Eukaristya, ket mapasudi, ti panangipateg ken panagayat mi ken kuana. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan tinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Dios anang yaon kada kayo iti sipnget ket inayaban na kayo iti nakakaskas daaw alawag na. Ibukbok na kumaasi aayat kada kayo ti bendisyon na ken pasingkedan na dagita puso yo. Iti sidong ti pammati inanama ken ayat. Amen. Pagbalinen na kay kumaasilaw kadagiti kakabsat yo, yan tangay na pudno kayo apasurot ni Kristo. Ket itanga aldaw nagranyag tilawag na itisipnget. Amen. Sapay kumatakalpasan da iti abiyag, makadanon kayto iti ari abinerbirok dagiti magos, babaan tay bitwen. Ket iti na indaklan aragsak ni Kristo nga Apo, iso ti silaw anagtaod iti silaw. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos,
ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon agserbi asilaw kadagiti kakabsat tayo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin na po. Agyaman tay kinagragsak tay, ti amin na paraburna. Biyang nakitinten na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkay kay sa tisidong na. Amang ibunan nag itinag